Hello guys, apni khan sob bhale ase na? To, aji moi kobole mon ja to, moi town te aina ase. To town te aina thaka time te, koina moi sabole bishi mon thakishe. To aji to moi nisna sabole apni khan bi mon hoi thakibo koina, moi KBCM, Konyak Baptist Church, etu ke aina ase. To first to last tak sai thakibi. Moi apni khan ke moi nisna sabole mon hua khan ke moi dikhai di ase. To first to last tak sai thakibi de koina, bitor khan kineka ase, moi sabole bishi mon thakishe. Etu nisna kunuba ahibole napara khan sabole bishi mon hoi thakibo. Etu karne moi first to last tak moi apni khan ke bitor khan dikhai dibo. To ahibole mon hua khan, sabole mon ja khan thakishe koile to aina sabole paribo koina apni khan ke koi dia ase. Aro Taowa ihupu-a, viewers-lan te hüke itamnang. Hatüo yopnok-a hangne upload pei she yetaipe. Hatüo KBCM yopnok wipu-a khongkümpu-a, nasa ha me jaiye ngohpu taowa numan tangte hatüo khümjing video ya-a peinang. Nyupalan hatüo khümjing te leihua ngihua taipu yepei okpulan jingne, hangke lingyahpei no she iman-e leihua taipulan ma ngohlak. Tüokhei numante hatüo teman Konyak yopnok numante hao tamnang, yeonge meinang ja, üne-o video te yeonge numan-e mongpha-a leinang pei she taowe numante hatüo teman yopnok hao tamnang. Teman üsheiye hatüo nyoijing me peiye Kahwang te yop kema, teman jingne yeonge meinang, üne üyin moiman phanang, ülam lili me Kahwange temante moiman nang ja. Hatüo khümjing me peiyange teman-e yop kema, teman khongkümpu-e shinge ngohnang, üyin tüonang, üne-o moiman tüonang jao she, taowa numan tangte hatüo video ya-a peipu ngaolan jai tamnang.